Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ikhwani fiddin rahimakumullah, alhamdulillah pada malam ini sekali lagi kita diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dapat meneruskan kuliah maghrib kita seperti mana biasa. Pada malam ini kita sambung kembali kuliah fiqh kita, mana kita akan kembali mempelajari bab-bab di dalam kitab ini, yaitu Tawdihul Ahkam min Bulughil Maram, penjelasan hukum-hukum dari kitab Bulughul Maram yang ditulis oleh Syekh Abdullah bin Abdurrahman Al-Bassam rahimahullah ta'ala. Pada malam ini kita sambung hadis berikutnya di dalam bab sifatus salat, sifat salat. Wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastaftihu as-salata bitakbir wal qira'ati bilhamdillahi rabbil alamin, wa kana idza raka'a lam yuskhis ra'sahu wa lam yusawwibhu walakin baina dhalik, wa kana idza rafa'a min ar-ruku' lam yasjud hatta yastawiya qa'iman, wa idza rafa'a ra'sahu min as-sujud lam yasjud hatta yastawiya jalisan, wa kana yaqulu fi kulli rak'ataini at-tahiyyah, wa kana yafrishu rijlahu al-yusra wa yansibu al-yumna, wa kana yanha an uqbati syaitan wa yanha an yaftarisha rajulu zira'ihi iftirash as-sabu, wa kana yakhtimu as-salata bitaslim, akhrajahu Muslim wa lahu illah. Hadis ini diriwayatkan seperti mana yang dinyatakan, ya, diriwayatkan oleh Muslim. Adapun disebut illah di sini ada kecacatan ataupun suatu yang menyebabkan hadis itu ada dhaifnya ataupun kelemahannya. Adapun illah yang telah diisyaratkan oleh penulis, yaitu Al-Hafiz Ibnu Hajar rahimahullah, dia menyatakan kerana Imam Muslim meriwayatkannya daripada riwayat Abul Jauza daripada Aisyah, sedangkan Abul Jauza tidak mendengar dari Aisyah radhiyallahu anha. Jadi dalam sanad itu ada terputus inqita'. Inqita' maknanya Abul Jauza tidak mendengar daripada Aisyah radhiyallahu anha. Kemudian seperti mana juga di situ ada kelemahan ataupun ada illah, di mana Imam Muslim rahimahullah meriwayatkannya daripada jalan Al-Auza'i secara bertulis tidak mendengar. Jadi ini itulah maksudnya walahu illah, ada illah di situ, diriwayatkan oleh Muslim daripada riwayat Abul Jauza daripada Aisyah, sedangkan Abul Jauza tidak mendengar daripada Aisyah radhiyallahu anha. Namun hadis ini adalah sahih, hadis yang sahih. Kita lihat hadis ini di mana daripada Aisyah radhiyallahu anhu, dia berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastaftihu as-shalah bitakbir. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
membuka solatnya dengan takbir, yakni memulakan solatnya dengan takbir. Takbir ialah ucapan Allahu Akbar. Wal qiraati bilhamdulillahi rabbil alamin, dan baginda membaca surah Al-Fatihah dimulakan dengan alhamdulillahi rabbil alamin. Dan kalau kita lihat di sini, hadis ini juga menjelaskan tentang sifat salat Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana yang dinyatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Shallu kama raaitumuni usolli," rawahul Bukhari. Salatlah kamu seperti mana kamu melihat aku salat. Jadi kita perlu mempelajari tentang salat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana dalam hadis tersebut memerintahkan kita untuk mengikut salat yang dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan salat dimulakan dengan takbiratul ihram, Allahu Akbar. Takbiratul ihram ini adalah sunnah yang telah ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun niat, niat seperti mana para ulama mutaakhirin ada menyarankan agar kita melafazkan dengan niat seperti misalnya usolli dan yang seumpamanya. Namun itu adalah pandangan para ulama rahimahullah, dan sebenarnya niat itu letaknya di dalam hati. Jadi sudah memadai seseorang itu dia berniat di dalam hati, kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila baginda berdiri terus sahaja Nabi sallallahu alaihi wasallam mengucapkan Allahu Akbar. Dan sudah tentulah niat juga merupakan perkara yang penting, apalagi apabila seseorang itu misalnya melakukan solat fardu, ada yang solat itu seperti solat zuhur, asar. Jadi apabila dia solat zuhur, maka perlulah dia niatkan di dalam hatinya bahawa keinginan dia untuk solat zuhur, tetapi letak niat itu ialah di dalam hati. Baik. Kemudian seperti mana dalam hadis ini juga Nabi sallallahu alaihi wasallam yastaftihus salata bitakbir, maknanya ia mengucapkan Allahu Akbar. Adakah boleh dengan kalimat yang lain, misalnya subhanallah ataupun alhamdulillah dan sebagainya? Tidaklah boleh perkataan-perkataan yang lain kecuali Allahu Akbar. Tetapi bacaannya pun mestilah mengikut tajwid lah, bacaan yang betul. Allahu Akbar. Ada yang mengatakan Allah, itu salah, dia kasih panjang pula lain sudah maknanya. Kalau dia kata Allahu Akbar, itu apa maknanya? Asalnya Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Tapi kalau salah baca misalnya dia sebut, dia kasih panjang itu alif. Allahu Akbar, apa maknanya? Maknanya adakah Allah Maha Besar? Sudah lain, sudah suatu perkara yang sangat besar kesalahannya, kerana kita mempersoalkan adakah Allah itu Maha Besar, sedangkan Allah Subhanahu wa taala itu memanglah akbar, lebih besar daripada yang segala-galanya. Jadi kita perhatikan. Kemudian ada juga orang baca Allahu Akbar, itu juga salah. Allahu Akbar.
Kalau ada Allahu Akbar, salah juga. Jadi kita kena betulkan, sebab ada apabila kita salah membaca, kadang-kadang boleh lari dia punya makna. Jadi disebutkan di sini Allahu Akbar. Sebab di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan tahrimuhat takbir. Salat itu perkara yang dimulakan dengan takbir, yaitu Allahu Akbar. Jadi tidaklah sah salat itu kalaulah tidak dimulakan dengan takbir, yaitu mengucap Allahu Akbar. Kemudian wal qira'ata bilhamdulillah, kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam membaca surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah. Sebelum itu dalam hadis yang kita pelajari sebelum ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam ada membaca doa istiftah. Doa istiftah. Seperti mana dalam hadis yang minggu lalu kita telah mempelajari lafaz di antara doa istiftah itu subhanakallahumma wa bihamdik wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk. Kemudian ada lagi lafaz yang lain, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'ata bainal masyriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunaqqa thawbul abyadu minad danas. Allahumma ighsilni khataayaya minas salji Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i was salji wal barad. Kemudian ada lagi wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ardi hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin, dan seterusnya. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca surah dengan alhamdulillah. Syekh rahimahullah menyatakan ini menunjukkan bahawa basmalah, yaitu bismillahirrahmanirrahim, bukanlah daripada surah Al-Fatihah. Dan ini merupakan mazhab imam, 3 orang imam, Abu Hanifah, Imam Malik dan Imam Ahmad rahimahumullah. Mereka berhujjah kepada dalil ini, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam terus membaca alhamdulillahirabbil alamin, tapi tidak kedengaran Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca bismillahirrahmanirrahim. Maknanya bismillah itu ialah bukanlah daripada ayat-ayat dalam surah Al-Fatihah. Kemudian wa kana idza rafa'a minar ruku' lam yasjud hatta yastawiya qa'iman. Dan apabila baginda bangun daripada ruku', yakni i'tidal, dia tidaklah terus sujud sehinggalah dia betul-betul berdiri. Betul-betul dia berdiri. Misalnya dia ruku', Sami Allahu liman hamidah, dia berdiri dulu. Dia tidak begini, Sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Tapi Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd, dia berdiri dulu. Kasih tegakkan, maknanya di sini tamakninah dia, sehingga seluruh anggota tulangnya itu tegak lurus. Lepas itu baru dia sujud Allahu Akbar. Anda boleh Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd, Allahu Akbar. Itu dia ekspres lah. Janganlah kita solat ekspres. Dulu-dulu, terutama solat tarawih ini, dulu-dulu lah. Tapi sekarang mungkin kurang sudah. Dulu-dulu memang cepat betul. Solat tarawih 20 rakaat tapi 10 menit. 20 rakaat tapi sangat cepat. Bacaan imam pun satu nafas saja. Alhamdulillahirabbil alamin, ad-dallin, amin. Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Habis dalam masa 5 menit, 10 menit. Jadi kita solat ni kita kena
salah satu rukunnya ialah tamakninah. Kita kena berehat sebentar. Berehat sebentar artinya supaya kita maknanya sekurang-kurangnya mengambil napas lah, ataupun kita tenang sebentar, kemudian baru kita melakukan gerakan yang lain, sujud, ruku, kemudian i'tidal, berhenti dulu, kemudian barulah sujud. Baik. Wa idza rafa ra'sahu minas sujud lam yasjud hatta yastawiya jalisan. Dan apabila baginda bangun, mengangkat kepalanya daripada sujud, dia tidak sujud terus sehingga dia betul-betul duduk. Dia apabila dia sujud, Nabi sujud, lepas tu Allahu Akbar, dia duduk, dia duduk dulu sebentar, tamakninah lah, dia duduk betul-betul, barulah dia sujud balik. Dia tidak Allahu Akbar kemudian dia Allahu Akbar lagi. Itu ekspres lah kan. Dia tidak dia apabila Nabi ini dia sujud, lepas tu dia bangkit dari sujud, dia dikatakan sebagai duduk di antara dua sujud. Kan juga di sana ada juga kita digalakkan untuk membaca Rabbighfirli warhamni. Janganlah kita terus macam patuk ular. Kalau patuk ular tu dia cepatlah, ular mematuk tu cepat kan. Janganlah kita solat seperti patukan ular. Kemudian wa kana yaqulu fi kulli rak'ataini at-tahiyyah. Dan adalah dia membaca pada setiap 2 rakaat at-tahiyyah. Tahiyyah di sini maksudnya ialah membaca tasyahud awal. Tahiyyah di sini maksudnya at-tasyahud al-awwal. Tasyahud awal. Baik. Wa kana yafrishu rijlahu al-yusra wa yansibul yumna. Dan adalah dia yafrishul rijlahu al-yusra wa yansibul yumna. Dia duduk dengan di atas kakinya yang kiri. Dia duduk dan dia tegakkan kaki yang kanan, kaki yang kanan, duduk di antara 2 sujud. Duduk tasyahud awal juga duduk di antara 2 sujud. Kalau boleh kita contohkan yang kita sudah biasalah, duduk, kaki kiri kita tu macam mana kita nak syarah? Duduk di antara, duduk biasalah di antara 2 menghadap kiblat begitu. Coba sini dulu. Begitu. Ini duduk yang biasalah. Duduk kasih tegak sikit. Kau punya dia punya kaki kiri itu kan, apa istilahnya kita? Yaftaru syurul yuzra. Dia kaki kirinya tu dia mengenai bumi. Yang kemudian kaki kanan ditegakkan kaki kanan. Kemudian dalam hadis yang lain ada dia punya jari itu kan menghadap kiblat, dia kasih lengkung sikit ke hadapan. Sebab arah jari-jari ini kita kena ke arah kiblat. Kemudian sudah okey, terima kasih. Wa kana, jadi itulah tentang sunnahnya bagaimana cara duduk. Alhamdulillah kita pun sudah kita ketahui untuk cuma nanti kalau di soal, kalau ada orang tanya bagaimana duduk Nabi sallallahu alaihi wasallam, saya pun tidak tahu. Kata, walaupun kita perkara itu betul kita buat, tapi kita mesti tahu. Kita mesti tahu itu Nabi buat.
Ada beza di situ. Kita tahu, kita buat, kita lakukan sesuatu tu dan kita tahu. Ada orang dia betul dia punya duduk misalnya ataupun amalannya betul, tapi dia tidak tahu. Ada lagi yang lebih parah. Dia tahu, tapi sebenarnya dia tidak tahu. Dia tahu, oh ini bilangnya, tapi sebenarnya dia tidak tahu yang itu. Dia maknanya dia sangka itu betul, tetapi sebenarnya itu bukanlah betul. Bukan itulah yang disyariatkan. Jadi maknanya, itulah saya katakan tadi, dalam agama ini kita perlu berittiba, ikut dalil, bukan ikut orang. Kadang-kadang kita pun tidak tahu, kita ikut saja. Kemungkinan benda itu betul atau tidak. Tapi kalau kita ikut dalil, kita punya amalan, kita yakin, kita melakukan amalannya dengan penuh keyakinan, dengan penuh kerendahan, ketenangan. Sebab apa? Sebab kita tahu apa yang kita buat. Apa yang kita buat, kita ada sandaran ataupun dalil. Itu namanya ittiba. Bukan maknanya taklid, ataupun yang dikatakan taklidul a'ma, taklid buta. Dia ikut saja. Kalau ditanya, dia tidak tahu. Dia tidak tahu. Jadi perkara ini perlu kita pahami betul-betul di dalam persoalan agama. Apapun persoalan-persoalan agama, apalagi yang menyangkut paut dengan ibadat ini, maka ia sudah ada dalilnya, ada sudah keterangannya dari Nabi SAW. Jadi apabila kita mengetahui ini ada sunnahnya, ini Nabi lakukan, maka amalan kita tuh bertambah yakin. Kita melakukan amalan itu dengan apa? Dengan penuh keyakinan, dengan apa? Penuh khusyuk dan ketenangan. Kerana apa? Kita betul-betul telah mengikut contoh yang telah ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian wa kana yanha an uqbatis syaitan. Ini pun ada masalah juga, macam mana kita mau terang. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang dari duduk syaitan. Duduk syaitan. Tahu duduk syaitan? Wallah alam, kalau kita tengok pergi. Jadi sekarang ni ada kemudahan internet kan? Duduk yang dilarang. Saya pun macam mana? Duduk syaitan tu dia kata, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang daripada duduk syaitan. Macam mana duduk syaitan ya? Dia macam begini kan? Ataupun tak? Macam duduk syaitan begini. Lebih kurang beginilah duduk syaitan. Begini. Tapi dia punya duduk begini. Campur syaitan. Ya. Duduk syaitan. Ya, wallahualam, nanti itu merujuk baliklah di apa? Nanti siapa yang nanti balik macam beginilah. Begini. Duduk syaitan begitu. Syaitan begitu kan? Nah, itu dinyatakan situ ada duduk syaitan sebegitu. Kan syaitan ni kan Allah bagi dia kelebihan untuk menyerupai manusia dan sebagainya. Kemudian ini lagi, satu lagi, larangan yang kedua pula. Wa yanha ay yaftarisha ar-rajul zira'i iftiras sabuk. Dan larangan juga
Daripada apa? Kalau terjemahan di situ apa? Terjemahan. Letakkan kedua lengan di atas tanah. Hah? Oh, waktu sujud gitu. Kita akan meletakkan kedua lengan di atas tanah seperti binatang buas. Ya, ada di situ larangan, satu larangan ketika sujud. Ada ketika sujud tuh nggak boleh kita begini sujud. Dan ada yang duduk, ada yang duduk macam binatang buas begini duduknya. Nah, ini yang dilarang. Yang gini dia. Kalau yang sujud yang begini pun ini yang dilarang. Kita kenangkan ini. Nah, kalau yang duduk yang beginilah duduk. Apa tu binatang buas. Wallahu a'lam. Nanti yang merujuk balik. Nah, gitu. Jadi ada larangan di situ tentang duduk atau ketika sujud pun ada yang kita telah tunjukkan tadi. Baik. Kemudian wa kana yakhtimus shalah bitaslim, dan aladah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengakhiri salatnya dengan taslim. Taslim ini yaitu salam. Salam. Baik. Lihat. Yaitu mengakhiri salat baginda sallallahu alaihi wasallam dengan salam, yaitu assalamualaikum warahmatullah. Yang satu kali arah ke kanan. Jadi ada juga yang tangannya tuh kita salam saja dengan mulut, bukan dengan tangan. Tangan tuh biar begini saja. Assalamualaikum warahmatullah. Kalau dia tidak salam yang kedua, boleh. Yang wajib tuh yang pertama, assalamualaikum warahmatullah. Kemudian sunatnya kalau kita salam biasanya kita assalamualaikum warahmatullah. Jadi ada yang amalan-amalan orang dahulu nih, assalamualaikum warahmatullah. Dia buka tangannya. Ini buka pintu surga. Assalamualaikum warahmatullah. Ini dia anda buka. Kalau dibuka ini pintu neraka. Tapi ada juga assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ini enggak tahu lah. Tapi ada lagi yang dahsyat. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Itu Syiah 3 kali. 3 artinya dia tampak atau dia mengamuk lah. Satu bilanya celaka kau Abu Bakar, kedua celaka kau Umar, ketika celaka kau Utsman. Dia tidak 4 kali, 3 kali saja. Sebab Ali itu dia dorang agungkan kan, sehingga mereka jadikan dia Tuhan. Maka Ali memerangi orang-orang ini. Jadi perlu kita buanglah artinya kepercayaan misalnya ada masih lagi kalau kita mampu menegur nasihat itu lebih baiklah. Kalau ada saudara kita ya assalamualaikum warahmatullah, dia masih membuka padahal tidak ada diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu belum lagi, masih risalah. Jangan terburu-buru sebab kita terlambat. Jadi maknanya di situ salam. Jadi kalau salam ini maknanya di awal dengan Allahu Akbar dan di akhir dengan salam. Ada orang dia macam-macam. Ini orang-orang tarikat lah. Dia sudah anggap dia sudah mencapai derajat yang mulia di sisi Allah. Kemudian dia boleh merubah syariat ni. Dia boleh main-main lah, maknanya dia ada kadang-kadang dia kata saya sudah solat. Bagaimana kamu solat? Adakah kamu mengangkat tangan Allahu Akbar? Dia kata tidak, saya tutup mata saja.
Saya tutup mata, kemudian dalam beberapa saat dia buka mata, sudah saya sholat. Nah, jadi ini ialah dia mengingkari ataupun dia mencabar syariat Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah perkara yang sangat berbahaya. Jadi banyak ada cara-cara ibadat ini. Sebenarnya cara ibadat ini kita tidak boleh lakukan. Ibadat ini asalnya al-man'u. Asalnya kita tidak boleh lakukan kecuali ada dalil yang membenarkan. Misalnya, mengapa kita mengangkat tangan ataupun mengapa kita mengucap Allahu Akbar? Sebab ada dalilnya. Kita pelajari hadis ini yang sahih daripada Nabi SAW telah mencontohi kita bahawa Nabi mengucapkan Allahu Akbar, takbir Allahu Akbar. Jadi semua ibadat itu ada dalilnya. Kalau tidak ada dalilnya, tidak boleh kita buat. Sebab kalau kita buat juga, jadi agama itu jadi sudah gaduh-gaduh. Tahu gaduh-gaduh? Gaduh-gaduh itu macam-macam ada kan? Ada kacang, rojak, apa semua. Gaduh-gaduh. Jadi agama itu tidaklah seperti itu. Agama kita ini adalah agama yang telah diatur dan ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya menyampaikan sahaja. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Jadi apapun ibadah mendekatkan diri kepada Allah, perkara itu mesti ada dalilnya. Kalau ada orang melakukan satu amalan, dia kata, mengapa kamu melarang aku melakukan perkara ini? Apa jawabannya? Sebab tidak ada dalil. Ataupun datangkan dalilnya. Dia sendiri, dia mesti bertanggung jawab. Apa yang dia amalkannya itu mesti dia bertanggung jawab, ataupun dia mengetahui yang dia amalkannya ada dia punya dalil, ada dia punya sandaran dalam agama. Tidak boleh dia main hantam saja ataupun taklid buta, ikut-ikut saja. Dia mesti, sebab semua kita ini akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kau ikut siapa? Ditanya nanti, siapa nabimu? Siapa nabimu? Senang saya jawabannya, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi seseorang itu hanya akan mendapat jawaban yang betul dan tepat ketika mana di dunia ini dia benar-benar mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau dia banyak menyimpang, banyak menyalahi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, banyak melakukan perkara-perkara yang bid'ah, maka bagaimana dia menjawab soalan siapa nabimu? Bergantung kepada sejauh mana kita mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi kita ini untuk kita ikuti. Tetapi mestilah kita ikuti itu, maknanya kita perlu mempelajari hadis-hadisnya ataupun sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, termasuklah perkara yang sangat penting ini, yaitu masalah persoalan salat. Taib. Jadi ada sudah saudara kita tadi bilang lepas salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, kemudian dia sapu mukanya. Ini kebiasaan, kebiasaan apa yang dilakukan oleh sebilangan jemaah. Dulu pun saya pun begitu juga. Assalamualaikum warahmatullah, begini juga. Assalamualaikum warahmatullah. Disapu. Sebenarnya itu tidaklah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menyapu itu. Apa kalau kita pertanyakan, apa sebab dia menyapu mukanya? Biasanya kita jawab, ambil berkat lah, kan? Supaya keberkatan. Keberkatan itu kita boleh dapat apabila kita melaksanakan syariat Allah mengikut cara yang betul. Barulah kita dapat keberkatan. Itu maknanya. Keberkatan ini ialah apabila kita melakukan syariat Allah Subhanahu wa taala mengikut aturan dan hukum yang betul. Bukan mengikut apa yang kita mau. Kita suka kita buat, kita tidak suka kita tidak buat. Tidak. Suka ataupun tidak suka kita kena akur dan kita kena ikut aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala. Jadi perkara seperti itu
perlulah kita mengutamakan ajaran apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi kamu itu adalah uswatun hasanah. Apa makna uswatun hasanah? Ikutan yang baik. Bagaimana kita menjadi ikutan yang baik, menjadi pengikut yang baik? Hendaklah kita mencontohi, mengikuti apa yang telah dicontohkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita melakukan suatu ibadat yang tidak ada contohnya, berarti kita akan dipertanggungjawabkan. Nanti ditanya, kenapa kamu membuka tangan? Dia Assalamualaikum warahmatullah. Dia kata, jawabannya ada berbagai-bagai. Kalau dia jawab, ini kan Nabi buat, berarti dia salah. Kemudian ditanya lagi, di mana kamu belajar? Dia kata, ini Nabi yang buat ini yang. Dia kata, Ustadz Abdul Wahab. Bahaya tuh. Jadi dia yang bahaya, ustadznya pun bahaya juga. Sebab ustadznya mengajar yang tidak betul. Nanti dipanggil lagi, sebab di akhirat secara detail satu persatu dipersoalkan. Tidak boleh lari walaupun satu perkataan pun dipertanggungjawabkan. Tapi sekarang nih banyak orang bermain-main dalam masalah agama. Dia mau cepat. Dia tidak mau pusing-pusing kepala. Dia mau tidak penat-penat. Katanya yang penting ikut saja imam sudahlah. Kan kita ada mufti, ada qadhi, ikut sajalah. Betul, kita ikut, tetapi kita sebagai seorang muslim, setiap orang muslim, kita wajib memahami agama kita berdasarkan kepada hukum Allah. Seperti mana yang kita nyatakan tadi, saya nak ulang sedikit tentang dua perkara yang berbeza. Seseorang yang melakukan sesuatu amalan itu betul, tapi dia tidak tahu itu betul. Berbeza dengan orang yang melakukan amalan yang betul dan dia tahu itu betul, dan dia tahu itu adalah sesuai dengan syariat. Maka inilah yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua ini. Tapi yang pertama ini dia ploksot saja. Ploksot. Jadi dia ikut orang, kan? Amalan itu betul, memang betul, tapi dia tidak tahu yang itu betul. Nanti akhirnya kita semua dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi bagaimana kau melakukan suatu tapi kau tidak tahu apa yang kau lakukan? Itu suatu perkara yang pelik. Makanya kita perlu setiap persoalan agama ini kita ada sandaran kita, ada rujukan kita, ada sumber kita, yaitu Al-Quran dan juga sunnah ataupun hadis Nabi SAW yang sahih. Jadi dalam hadis ini, seperti mana yang dinyatakan oleh Nabi SAW di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Bukhari, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Salatlah kamu seperti mana kamu melihat aku salat. Begitu juga dengan ibadat yang lain. Berhajilah kamu. Berhajilah kamu seperti mana aku melakukan haji. Berzakatlah kamu seperti mana apa yang aku telah tunjukkan tentang zakat. Berpuasalah kamu seperti mana kamu melihat aku berpuasa. Jadi amalan ibadat, sesuatu ibadat itu hendaklah kita ambil daripada Nabi kita, bukan daripada Ustadz Abdul Wahab ataupun imam yang lain ataupun ustadz yang lain. Tetapi sesiapa yang mengajar, menyampaikan sesuai dengan tuntutan agama, maka kita kena terima. Kena terima, bukan orangnya yang menyampaikan, tetapi yang disampaikan itu. Yang disampaikan itu adalah bertepatan dengan sunnah, syariat Allah Subhanahu wa taala. Tetapi ada orang, dia bukan melihat apa yang disampaikan, dia melihat orangnya. Orangnya ini hebat.
kan, terkenal, masyhur dan sebagainya. Dia tidak melihat lagi apa yang disampaikannya. Dia melihat orang itu, physical orang itu, karisma dia, keterampilan dia, artinya kehebatannya berpidato, berceramah dan sebagainya. Tetapi orang kurang memerhatikan apa yang disampaikannya. Nah, kadang-kadang apa yang disampaikannya itu kadang-kadang tidak betul. Tetapi orang sudah tertarik dengan dia punya cara dan sebagainya, sehingga mereka kurang memerhatikan tentang apa yang disampaikan. Makanya kita sebagai orang Islam, kita berhak untuk menilai, untuk bertanya, untuk memastikan bahawa apa yang kita lakukan, amalkan itu adalah benar-benar betul-betul menepati hukum Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah yang perkara yang penting dalam segala ibadat, salat, puasa, haji dan sebagainya. Hendaklah kita ambil daripada Nabi kita, Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana Nabi diutus adalah untuk diikuti. Untuk diikuti. Bagaimana kita mengikuti kalau kita tidak mengetahui apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang dicontohkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana yang telah disahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, al-yauma akmaltu lakum dinakum. Agama Islam ini telah disempurnakan, Allah telah sempurnakan melalui utusannya. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menyempurnakan agama ini dengan sesempurnanya. Maknanya sempurna di sini maknanya bukan sempurna, sempurna. Jadi maknanya dia tidak ada kurang, tidak ada lebih. Dia sempurna. Tidak boleh kita lebih-lebihan, tidak boleh kita mengurangi. Makanya agama Islam itu dikenali sebagai wasata. Wasata maknanya pertengahan. Apa makna pertengahan? Di antara berlebih-lebihan, menambah-nambah, dengan mengabaikan, meremeh-remehkan tuntutan agama, memilih-milih, memilih ataupun mengabaikan, mencuaikan tuntutan agama. Jadi Islam itu diantara dua sikap, sikap berlebih-lebihan dan sikap mencuaikan ataupun mengabaikan tuntutan agama. Oleh kerana itu Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan hukum-hukumnya. Semua ada hukumnya. Termasuklah hukum-hukum jihad misalnya. Kita lihat pada hari ini, orang mau cepat saja, mau cepat masuk surga, tapi dia kurang memahami dan mempelajari tentang hukum itu satu persatu. Kadang-kadang dia terus lompat. Hukum yang ketujuh, hukum yang pertama, kedua dia tidak pelajari. Hukum yang ketujuh, sebab sesuai dengan dia punya nafsu, keinginan, dan misi dan visi dia punya jamaah ataupun suatu pahaman. Jadi dia ambil dan tinggalkan yang lain. Jadi berlakulah fitnah. Dimana kalau kita lihat hari ini, jihad yang dilakukan oleh mereka yang menggelarkan diri mereka sebagai muslim banyak dan sangat bertentangan dengan hukum-hukum jihad itu sendiri. Bagaimana jihad? Mereka berjihad, sedangkan mereka itu ada pemerintah, di bawah mereka itu ada pemerintah. Jihad yang sebenarnya mestilah di bawah satu pemerintah. Ini dia artinya dua dalam satu. Di bawah perintah, dia tidak mau mengiktiraf pemerintah Islam itu, dia buat dia punya pemimpin sendiri. Ini sudah satu salah, suatu perkara yang sangat jelas bertentangan dengan hukum jihad itu sendiri dari segi kepimpinan pun. Makanya kita sebagai seorang muslim perlu betul-betul memahami dan berhati-hati dalam isu-isu dan persoalan-persoalan seperti ini, karena banyak orang yang tertarik dan terpengaruh dengan itulah, dengan dia punya bahasa,
dengan dia punya tarikan, dengan dia punya propaganda dan sebagainya, sehingga mereka kurang meneliti tentang hukum-hukum jihad itu sendiri. Begitu juga di dalam masalah ibadat ini, seperti solat ini, maka kita tidak boleh suka-suka. Kita mesti mengetahui apa yang kita buat itu adalah ada tuntutannya, ada syariatnya, maka kita banyak mendapat kebaikan. Selain daripada amalan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita melakukan ibadat itu dengan penuh keyakinan. Dengan penuh keyakinan, kita tidak ragu-ragu lagi, sebab kita sudah mengetahui bahawa takbir, bahawa berdiri, ruku, i'tidal, sujud dan sebagainya, kita telah tahu bahawa itu ada dia punya sunnah, ataupun perkara-perkara yang kita lakukan itu memang dilakukan oleh Nabi SAW apabila kita mempelajari sunnah-sunnahnya ataupun hadis-hadisnya yang sahih. Namun perlu kita beri kepahaman di sini bahawasanya seperti mana yang kita ulang-ulangkan sebelum ini, benar semua yang Nabi sabdakan itu adalah sahih. Nabi tidak berkata dengan hawa nafsunya, dia berkata-kata melalui wahyu yang Allah telah sampaikan kepadanya. Jadi wahyu itu yang kita kenali sebagai ayat-ayat Allah. Kemudian sabda Nabi, itu hadis Nabi SAW, itu juga daripada Allah Subhanahu wa taala. Apalagi yang membicarakan masalah solat, ibadat solat ini yang kita sedang pelajari ini, maka semuanya itu adalah benar Nabi SAW sabda. Tetapi tidak semua yang kita dengar, apa yang Nabi SAW sabdakan itu semuanya benar. Tapi tidak semestinya, tidak apa yang kita dengar itu semuanya benar daripada Nabi SAW. Kadang-kadang ada orang menyampaikan hadis tapi tidak benar. Maka bagaimana kita mengetahui? Maka kita mestilah merujuk kepada para ulama yang pakar, yang ahli, yang telah mendalami ilmu hadis, yang mereka ini dapat diberikan kemudahan oleh Allah untuk dapat menapis mana hadis-hadis yang sahih, mana yang tidak sahih, mana yang palsu dan seterusnya. Jadi itulah yang perlu kita ketahui dan kita pelajari sebagai seorang yang cintakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka juga kita perlu buktikan tentang kecintaan kita itu ialah dengan kita senantiasa merujuk dan kembali kepada sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, termasuklah dalam persoalan-persoalan solat yang kita sedang pelajari ini. Jam berapa sekarang? Jadi untuk ini yang dapat kita sampaikan kuliah maghrib kita, mudah-mudahan sedikit sebanyak apa yang kita pelajari pada malam ini memberi ilmu yang manfaat kepada kita, dan mudah-mudahan Allah meningkatkan iman dan takwa kita, sehingga kita senantiasa mengenal agama ini berdasarkan kepada dalil-dalil yang sahih, sehingga memberi keyakinan dan istiqamah kita di dalam beragama. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.